Ready to go for the minor final and our commentary team this afternoon are Marty Morrissey and first, Micheál O'Shea. Go raibh maith agat agus an-gháire, Áth Cliath agus Tír Eoghain á sheachaint le chéile, foirne a bhuail le chéile ar dtús siar amach sa bhliain 1934 agus an bhliain áirithe sin ní raibh sé in ann d'aon fhoireann acu dul ar aghaidh mar d'imríodar mionúir nach raibh ina mionúir agus táimid ag féachaint ar an Uachtarán anseo, Chumann Lúthchleas Gael, Seán Mac Thaidhg agus a bhean Bernie agus. Éarlamh an Chumainn, Ard-Easpag Chaisil agus Imleig, cliathánach leis, agus. Sin iad anseo iad. Agus Barry Lyons an captaen ar thaobh na láimhe clé, istigh sa chúinne David Galvin agus dar ndóigh bhí uncail Bharry Lyons ag imirt le Áth Cliath, Keith Barr agus chomh maith leis sin, Keith Galvin, deartháir do David, an lár páirce, Pádraig Brennan agus Declan O'Mahony agus an bhíodar súd ar fheabhas in aghaidh Chiarraí agus i measc na dtosaithe ansan, Niall McAuliffe, an-chuid Éireann, 5-17 aimsithe go dtí so aige, Graham Cullen, deartháir do Bhrian Cullen agus Gary Brennan agus Pádraig, cúpla iad súd dar ndóigh agus beidh siad súd a d'iarraidh an chéad chraobh a thabhairt go dtí an go dtí Áth Cliath don gcéad uair ó 1984. Agus bhíodar sa chluiche ceannais cheana, 1988. Tír Eoghain, dar ndóigh, a bhuaigh i 47, a bhuaigh i 48 a bhíos ag rá libh. Bhíod, bhuadar go deireanach i 1998 agus aon athrú amháin ar an bhfoireann súd, níl aon athrú i measc na gcosantóirí, an báireoir céanna, John Devine, agus beidh siad beirt acu fé 16 mbliana, Martin Stravok istigh sa chúinne agus Craobh na hÉireann buaite aige le Naomh Seosaimh ó Oileán an Ghuail cheana féin amuigh i lár páirce, Peter Donnelly, ard-imreoir ar fad ag imirt don bhfoireann fé bhliain agus 20 agus in éineacht leis Barry Mulligan, col ceathar do Eoin Mulligan. I measc na dtosaithe, bragha mór ar Leo Meehan, fear go bhfuil 1-11 aimsithe go dtí so aige, Martin Penrose ag imirt don dtríú bliain as a chéile dhóibh, Seán Cavanagh don tarna bliain as a chéile agus in éineacht liomsa anseo. Ana-cheart agus b'in é an t-aon cheann a bhuaigh mionúir Thiobraid Árann go dtí so. Táimid ag féachaint ar Michael Daly ó Bhéal Átha hAmhnais, an moltóir amuigh i lár páirce, Pádraig Brennan agus Declan O'Mahony do Áth Cliath agus Peter Donnelly agus Barry Mulligan. Agus beidh an-thionchar ag an té a bheidh in uachtar i lár páirce ar an gcluiche san. An chaid caite in airde agus tús curtha leis an imirt agus seo chugainn Tír Eoghain ag dul ar an ionsaí agus cheana féin Seán Cavanagh aistrithe amach go lár páirce acu ag bualadh na caide go dtí Barry Mulligan, col ceathar do Eoin Mulligan, buailte isteach i dtreo an chúinne Martin Penrose rófhada ar aghaidh agus an deis sin curtha amú. The things to watch out for and the play and the tactics will be very much centred around the centre field area, where Dublin have two real stars in Pádraig Brennan and Declan O'Mahony. But Tyrone have adopted this switching tactic before, that's playing Sean Cavanagh around midfield. But Peter Donnelly and Barry Mulligan are two fine midfielders, and very much the All-Ireland title could well depend on that crucial sector. Agus seo é Peter Donnelly, ard-imreoir ar fad ag bualadh na caide go gleoite isteach go dtí Martin Penrose, amach go dtí Colm Donnelly, buailte seans ar chúl ansan ag Leo Meehan ach an dearg mhí-ádh le Leo Meehan agus dar ndóigh cruinn-aimsitheoir na foirne go dtí so ach mí-ádh ansan leis. Well, Tyrone would feel that this was the right man in the right place, the top scorer with a goal and 11 points, but that was a bad miss by a forward with tremendous flair and accuracy normally. Mar sin, ní mó ná sásta a bheidh Tír Eoghain go bhfuil an deis neafaiseach san curtha amú acu agus seo iad Áth Cliath, Paul Copeland, ach sin é ansan arís é agus, bhuel, bhí ana-sheans ar fad ansan ag Leo Meehan ach chuaigh do Paul Copeland mar sin ag bualadh na caide amach anso go dtí David Galvin, deartháir do Keith, ach buailte amach thairis an dtaobh líne agus, dar ndóigh, bonn uile-Éireann ag ina dhriotháir i 1995 le. Áth Cliath ach cic taobh líne. Tyrone playing with a slight wind advantage, and obviously their strategy is very simple: to upset Dublin as much as possible and get the ball in quickly to the full forward line of Meenan, Penrose and Toner. Agus calaois déanta ag Gerard Toner ansan mar sin, cic saor a bheidh ann d'Áth Cliath agus seans gurb é David Galvin a thógfaidh an ceann seo. É ag bualadh na caide isteach i lár slí, Seán Cavanagh imithe dá dhroim siúd ach fachta go deas aige Colm Donnelly isteach go dtí Seán Cavanagh atá ag imirt amuigh i lár páirce. Preabadh sí ní dhéanfaidh, ní dhéanfaidh, an báireoir tagtha amach, Paul Copeland, agus é a d'iarraidh, bhuel, í curtha amú aige. Seo é Seán Cavanagh arís, imeacht isteach ana-láidir ar fad agus ana-dheis aige Tommy McGuigan, buailte aige go dtí Martin Penrose, iarracht sáraithe go gleoite ansan agus a d'iarraidh teacht amach léi Barry Lyons ach níl sí tagtha amach fós. Seans ansan ag Barry Mulligan agus Tír Eoghain ag iarraidh a chéad scór a fháil agus an chéad scór aimsithe ansan aige Leo Meehan agus mar sin b'fhéidir go socródh Tír Eoghain síos anois. Well, they're dominating the early stages, Tyrone, and it took a little bit of good fortune, but great defending by Dublin. But look at the defending here at this particular moment. They were sucked into position, and Leo Meehan's ball just hit off the post there. Good score. Paul Copeland chun an ceann seo a bhualadh amach. Amach i dtreo buailte lena dhorn aige Peter Donnelly ach fachta an babhta san aige Brian Cullen agus buailte isteach go dtí David O'Callaghan, duine den mbeirt a imríonn iománaíocht le Áth Cliath chomh maith. Buailte isteach i lár slí aige go dtí Brian Cullen. Imeacht de ruathar go dtí Pádraig Brennan agus Pádraig ar an dtalamh agus coinnithe rófhada aige Pádraig Brennan mar sin faoiseamh do Thír Eoghain. Good refereeing by Michael Daly, who's the first Mayo man to referee a minor final since PJ McGrath in 1979. He allowed the advantage and it didn't work out for Dublin. Leo Meehan buailte aige ach níl an ceann san buailte rómhaith ach oiread aige. Fachta go deas aige David Galvin ag preabadh na caide ar aghaidh go dtí Mark Fitzpatrick. Comhimirt dheas ansan acu. Graham Dent, an bhfuil calaois déanta air? Níl, a deir an moltóir. Fachta thar n-ais aige. Agus an pas curtha amú an babhta seo ach ansan tá Barry Lyons arís. Ana-chosaint déanta aige Barry, buailte go gleoite trasna na páirce go dtí Niall McAuliffe. Ar aghaidh go dtí Gary Brennan. Cúpla é féin agus Pádraig, buailte isteach i lár slí go deas go dtí David O'Callaghan imithe trasna anois go dtí Niall McAuliffe. Agus seo é Johnny Noonan. Seans aige Johnny, buailte aige Johnny agus an chéad phointe aimsithe aige siúd do Áth Cliath. This was the style that we now expect from this Dublin minor side. Lovely interplay, ending with John Noonan taking a shot and very good high quality score. Ó Naomh Bríd, Baile Bhlainséir, agus a dheartháir Mick, bíonn sé siúd ag cóitseáil Erin's Isle, ach seo é John Devine, St Kieran's, Naomh Ciaráin, Gairmscoil an-ghabháil aige Peter Donnelly, an fear atá ag imirt fé bhliain agus ficheall ó go dtí Seán Cavanagh, an tarna bliain aige siúd na mhionúr, calaois déanta ar Sheán Cavanagh agus saorchic gnóthaithe do Thír Eoghain. I was speaking to Tony Davis before the match and he was telling me that Peter Donnelly did very well for Tyrone against Cork in the under-21 football semi-final in Parnell Park, and he was highly, highly impressed with Donnelly and he's doing well. É féin agus Cormac McAnallen i lár páirce ach droch-cheann buailte isteach ansan aige Gerard Toner agus fachta go deas istigh aige Paul Griffin i dtreo an taobh líne. Ag éirí in airde do Thír Eoghain, Paul Quinn sleamhnaithe uaidh agus cic sleasa do Áth Cliath. Paul Griffin, Kilmacud Crokes agus iománaíocht a chéad rogha siúd, imríonn sé leis an leis na mionúir, leis an gcontae agus buailte cóngarach don dtaobh líne. Tír Eoghain ag cosaint go maith. Iarraidh dul ar an ionsaí isteach go dtí Colm Donnelly. Seo é Colm, an t-aon athrú ar fhoireann Thír Eoghain ón gcluiche leathcheannais. Buailte trasna anseo aige go dtí Tommy McGuigan. Mac do Frank dar ndóigh, ar aghaidh go dtí Seán Cavanagh. Tabharfaidh sé fé scór agus an-iarracht aige Seán Cavanagh, an-phointe. From a place called Moy in County Tyrone where they produce fabulous footballers, Sean Cavanagh is building quite a reputation for himself. Scorer of 1 goal and 7 points in the championship so far. This is a great score. Long range point. Dublin unable to defend it. By far the best score so far in this final. Naomh Pádraig, Ard Mhacha a scoil siúd agus Gradam Réalt Óg na gColáistí buaite aige. É ina mhionúr don tarna bliain amuigh i lár páirce, uimhir 11 ar a dhrom agus Barry Mulligan ar an daichead slat, sin é an t-athrú a dheineadar ó caitheadh an chaid in airde. Ag éirí in airde anseo, Declan O'Mahony, an-ghabháil, bhí sé ar fheabhas in aghaidh Chiarraí. Ach buailte isteach i dtreo an chúinne aige, ana-léamh déanta ar an gceann san aige Ryan O'Neill, bainte dhó áfach aige Graham Cullen. Ag lorg na caide amuigh thoir, Gary Brennan, ní fheiceann sé go fóill é. Tá sí coinnithe rófhada ansan ag John Noonan agus faoiseamh do Thír Eoghain. Joe McMahon buailte aige agus beach fachta go deas aige Martin Penrose. An tríú bliain aige siúd ina mhionúr, dála Peter Donnelly. Fear an-chumasach ach ceann an-ard buailte aige agus an báireoir ag teacht amach, Paul Copeland. Naomh Jude's amach go dtí David Galvin, Naomh Sylvester agus craobh an chontae buaite cheana aige siúd, Mark Fitzpatrick i mbun ríomhaireachta, buailte ar aghaidh agus trasna na páirce go deas go dtí Barry Lyons, an captaen, Declan O'Mahony, comhimirt dheas. Cad a thiocfaidh as in ar an lae? Ana-ruathar á dhéanamh anseo ag Brian Cullen ach an pas curtha glan amú agus seo chugainn Tír Eoghain. Seán Cavanagh, ana-chluiche á imirt aige go dtí Barry Mulligan. Dúradh sé leis í, buailte ag Joe Penrose, curtha dá bhuille agus seo é Paul Griffin. Paul Griffin ó Chrócaigh Chill Mochuda ar aghaidh go dtí Pádraig Brennan. Fan na taobhlíne, David O'Callaghan ag rith dó, fachta go deas aige David. É d'iarraidh beirt a chur dó, ar aghaidh go dtí Niall McAuliffe. Lena dhorn go deas go dtí Pádraig Brennan, seans aige Pádraig. Buailte go gleoite aige go dtí Mark Taylor. Mark ag imeacht isteach. Beirt timpeall air. Lag-iarracht, áfach, sáraithe go neafaiseach aige John Devine. Amach go dtí Colm Donnelly. Trasna na páirce, beirt ann, duine acu Peter Donnelly. Fear an-chumasach, curtha dá bhuille agus ón áit inar thuirling an chaid, saorchic, buailte ana-thapaidh isteach ansan sa chúinne, ag rith trasna Leo Meehan. Seo é Leo, ana-choisíocht do Leo agus fear dainséarach lena dhorn agus pointe aige Leo Meehan, an tarna ceann. Tyrone certainly maximising their chances when the ball comes down this side. Leo Meenan doing very well to get inside the Dublin cover here and very intelligently fisting that ball over the bar because the options just simply weren't there. Mar sin, dhá phointe farasbarr acu. Declan O'Mahony ag éirí go hard ach sleamhnaithe uaidh agus seo é Paul Quinn. Fear lár páirce, Barry Mulligan agus ana-sheans anois aige Tír Eoghain istigh sa chúinne Leo Meehan. Dúradh sé fé chúl ana é curtha dá bhuille, cic 5 mhéadar agus 40 agus ana-chosaint déanta istigh sa chúinne ansan aige Graham Dent. Well, Graham Dent made a terrible mistake going for the ball here, but what a recovery by the cornerback who'll be underage again next year. One of three players starting for Dublin, Brian Cullen at centre half back and Declan O'Mahony from the midfield area being the other two. But certainly that was a second opportunity for Tyrone to score a goal. Clann na nGael fanta ina aghaidh agus d'imir sé sna tosaithe chomh maith ach seo é Peter Donnelly agus seans aige siúd Craobh Uile-Éireann a bhuachtaint leis an bhfoireann fé bhliain agus 20 chomh maith. Buailte aige ansan an polla buailte agus thairis an dtrasnán ana-dheas ar fad aige Peter Donnelly. This is the second time in this game that the post came to Tyrone's aid. First it was Leo Meenan, now it's Peter Donnelly, but they all count. And it's Tyrone leading by 4 points to 1. Sin é an seachtú ceann ar fad sa chraobhchomórtas go dtí so aige Peter do Thír Eoghain, a bhfuil buaite ar Ard Mhacha, ar Dhoire, ar Mhuineacháin agus ar Mhaigh Eo acu, an bheart déanta ag Áth Cliath in aghaidh Chill Chainnigh, Lú, Cill Dara, Uíbh Fháilí agus Ciarraí. Declan O'Mahony agus ana-bheartaíocht déanta an babhta san aige in aghaidh Peter Donnelly. Ceart go mbeadh ana-chomhrac eatarthu súd. Buailte isteach i dtreo an chúinne agus seans anso d'Áth Cliath. Fachta go gleoite ansan aige David O'Callaghan. Buailte agus buailte thairis an dtrasnán. An bhearna laghdaithe ansan aige David O'Callaghan, fear a imríonn iománaíocht don gcontae chomh maith. Well, sometimes we use the term quality ball, but this was a superb ball sent in towards David O'Callaghan. The option for a goal was possibly there, but I think overall he'd be happy just to take the point. John Devine. Amach i dtreo lár páirce agus fachta go deas ansan aige Barry Lyons. Bainte dhó áfach aige Barry Mulligan. Buailte ar aghaidh go dtí Seán Cavanagh. Seans anois aige Tír Eoghain, Peter Donnelly. Buailte ana-phointe, an tarna pointe aige Peter Donnelly, captaen na foirne. Tyrone doing very well, and three players are playing a key role. Peter Donnelly, scorer of his second point, Barry Mulligan and Sean Cavanagh. They were all involved in this score, and it's around this that the Tyrone team very much are built about, because if they can control this area, well then Dublin's stranglehold and strength will be severely diminished. Ana-bhall san aer aige Declan O'Mahony, ana-dhá láimh amach go dtí Barry Lyons, fear a dhein ana-ruathar agus ana-chúl in aghaidh Chiarraí, buailte trasna arís ansan go dtí David O'Callaghan ach seo é Sean Cavanagh. Thiar i measc na gcosantóirí thar n-ais anois go dtí Dermot Carlin. Tír Eoghain ag dul ar an ionsaí agus iad caid stuama á imirt acu ach b'in droch-cheann. Buailte aige David Gallivan trasna na páirce agus Brian Cullen. David O'Callaghan, seo é David. Pointe deas ó chianaibhín, buailte i dtreo an taobhlíne ach beidh sí ceart go leor. Fachta go deas anseo ag Gary Brennan. Lasmuigh de tá John Noonan agus laistigh de Mark Taylor, Mark ag comhrac fós amach go dtí Johnny Noonan. 2-12, 2-13 go dtí sa chomórtas craoibhe ag Johnny. Amach leis ach é d'iarraidh an iomarca a bhaint as an gcaid, Dermot Carlin. Lántaca ag teacht amach agus calaois déanta ar Dermot ag Niall McAuliffe. Compliments should be given to the Tyrone defence. They're marking very well, and indeed the Dublin forward line aren't moving in the fluid way that we experienced in previous, both in the Leinster Championship and the All-Ireland semi-final. But certainly great defending so far by Tyrone. Níl an tseilbh chéanna á bhuachtaint chuige Áth Cliath amuigh i lár páirce ach oiread. Joe McMahon ana-cheann uaidh sin isteach amach anois go dtí Colm Donnelly ach sin é ansan Barry Lyons ana-chosaint isteach go dtí Brian Cullen agus greim an phortáin ar an gcaid aige amach go dtí Barry arís. Ceann íseal rith amach do anseo Graham Cullen ach an bheart déanta air. O'Mahony calaois déanta ar Declan O'Mahony agus saorchic d'Áth Cliath. Ansan, Paddy Canning, dar ndóigh, an bainisteoir, imní air a bheadh 3 phointe chun deiridh i láthair na huaire. Ach seans anseo ag John Noonan. Laistigh de Mark Taylor. Seo é Mark. Bhuaile sé amach arís í i dTiarn. Tá calaois déanta ar Mhark Taylor agus saorchic do Áth Cliath. Just as you mentioned, Paddy Canning, it must be of great concern to the Dublin management that their forward line don't seem to be opening up or indeed taking runs off the ball as much as they used to. And I'm sure it's something that they'll mention at half-time. Seans aige John Noonan, pointe go dtí seo, 2-13 sa chraobhchomórtas, 2-14 anois agus sin ceann tábhachtach. John Noonan is the third top scorer for Dublin with 2 goals and 12 points going into this game. He scored 2 now in this All-Ireland final. Mar sin, 2 phointe ag scarúint na bhfoirne ó chéile, an ghrian ag taitneamh anseo againn, gan puinn gaoithe ann, ábhairín beag ó thaobh na láimhe clé go taobh na láimhe deise i seolta Thír Eoghain. Ceann san buailte an-fhada, fachta go deas thall aige Paul Griffin. Isteach i lár slí agus an-choisíocht á dhéanamh ansan aige Gary Brennan. Trasna na páirce go dtí thar n-ais anois go dtí Niall McAuliffe. Amach leis isteach ana-ghearr ar fad agus calaois, saorchic gan aon agó, an-ruathar déanta aige Niall McAuliffe. McAuliffe from the St. Sylvester's Club in Malahide in North County Dublin pulled down there. He's the top scorer for Dublin with 5 goals and 17 points. John Noonan, seans aige an tríú pointe a aimsiú sa chluiche ceannais san déanta go rábach aige. Dublin doing very well, Micheál, particularly when they run at the Tyrone defence. The early ball doesn't seem to have the quality so that it hops in front of the full forward line, but when they run at Tyrone, Tyrone seem to be backpedaling and inclined to foul. Agus gan ann ach aon phointe amháin, ainneoin formhór na seilbhe a bheith aige Tír Eoghain ach sin droch-cheann buailte ag John Devine agus deis do Áth Cliath dul ar an ionsaí, Paul Griffin ó Chrócaigh Chill Mochuda chun an ceann seo a thógaint. Craobh an chontae buaite aige 2 bhliain ó shin. Buailte isteach ansan i dtreo John Noonan ach buaite air istigh sa chúinne aige Ryan O'Neill. Droch-phas agus Pádraig Brennan go dtí Declan O'Mahony. Amach anois go dtí Gary Brennan. Imeacht leis, tabharfaidh sé leis í. An fear rua. Ar aghaidh go dtí David O'Callaghan. Tá sé á lorg thar n-ais air, fachta aige, Gary Brennan féin agus stopaithe go gleoite aige Peter Donnelly. Ar aghaidh go dtí Colm Donnelly agus seo é Barry Mulligan. Ceann fada, Martin Penrose, buaite air an babhta seo agus seo é Brian Cullen. Amach go dtí Barry Lyons. Thar n-ais, isteach i lár slí go dtí Pádraig Brennan, ceann fada go dtí Graham Cullen, seans aige Graham. Imeacht leis isteach, ana-ghearradh ann. Buailte amach aige anseo go dtí John Noonan, seans aige John ar an gceathrú pointe a aimsiú agus sin é an ceathrú ceann aige sa chluiche ceannais go dtí seo. Agus iad ar comhscór anois don gcéad uair sa chluiche, nó don tarna babhta sa chluiche, sea. Dublin playing with more panache and style that we expected and anticipated before the game now. John Noonan getting his fourth point of the game, created by full forward Graham Cullen, who got a good ball laid into him, and Dublin playing now with far greater confidence. Level. Martin Penrose agus Mark Fitzpatrick á sheachaint le chéile agus buailte isteach ach sáraithe ansan aige Barry Lyons, cic 5 mhéadar agus 40. Tyrone are doing very well at midfield, where Peter Donnelly, Barry Mulligan and again Sean Cavanagh. I know I mentioned it earlier, but they really are powerhouses at centre field and around the half forward line, and they're causing endless problems for Dublin once they go forward. Triantán an-láidir ar fad agus seo duine acu, Peter Donnelly, 2 phointe go dtí so aige agus é ar thóir an tríú ceann anseo, ábhairín ar thaobh na láimhe clé. An ghrian ar a chúlaibh, buailte i dtreo taobh na láimhe clé aige agus sáraithe istigh sa chúinne ansan aige Paul Griffin. Seans aige Peter Donnelly arís, seo é. Imeacht leis isteach. Ar aghaidh go dtí Paul Quinn. Lena dhorn trasna na páirce agus seans anseo aige Seán Cavanagh. Buailte aige ach sáraithe go deas aige Paul Copeland. Lena dhorn go dtí Graham Dent. Buailte go deas amach aige siúd. Ag rith amach anseo Graham Cullen. Fachta go deas aige Graham. Agus ana-bheartaíocht déanta aige Graham ar aghaidh go dtí Pádraig Brennan. Imeacht leis isteach, ana-dheis aige. Buailte isteach i dtreo an chúil ach buailte. Go deas aige thairis an dtrasnán. Full credit here to full forward Graham Cullen, who got the ball inside to the half forward line, and that was a very good score. But it must be said that John Noonan was available out of picture for potentially a goal scoring chance. Mar sin Gary Brennan agus a chéad phointe fachta aige agus don gcéad uair Áth Cliath imithe chun tosaigh. John Devine amach anseo i dtreo lár na páirce, seo é Pádraig Brennan. Isteach i lár slí go dtí Brian Cullen, Graham Cullen, a dhriotháir. Na driotháracha ag comhimirt le chéile, bainte dhe áfach aige Dermot Carlin, teacht i gcabhair ar David O'Callaghan. David agus Dermot á sheachaint le chéile, David agus é sin déanta go gleoite aige. Ar aghaidh go dtí John Noonan. John uille ana-ghéar ar fad, ró-ghéar agus ar thaobh na láimhe deise. It took Dublin, Micheál, 20 minutes to go in front, and that was that point by Gary Brennan. But the Dublin forward line now look a lot more livelier. They're more in tune with the game, and they're doing a lot of running off the ball, causing problems for Tyrone. Agus an chéad dheis scórála curtha amú ag Áth Cliath san aon cheann amháin go dtí so. John Devine ó Errigal Chiaráin agus Pascal Canavan agus Mickey Harte á mhúineadh ar scoil. Fachta go deas ansan ag Kieran McCrory. McCrory go dtí Peter Donnelly, fear ana-dhainséarach, ana-chumasach é Peter. Calaois déanta air agus saorchic eile do Thír Eoghain agus deis acu an scór a chothromú don dtríú babhta. Dublin did not agree with the decision by the referee. Brian Cullen felt he hadn't fouled the Tyrone man going forward, but the referee insistent. This is going to be a free for Leo Meenan. Leo lena chiotóig. Gabh leis i lár slí, buailte ana-dheas ar fad aige agus an scór cothromaithe aige don dtríú babhta do Thír Eoghain. Two balls hit off the post, one off the crossbar, 3 points for Tyrone. Could well be an omen. Could be Tyrone's day. Cé go mbíonn an t-ádh ar maidin leis, bíonn sé leis tráthnóna, deirtear. An aimsir anois ag dúinn, i bhfad na haimsire, cad tá i ndán dos na foirne seo. Áth Cliath ar thóir a gcéad bhua ó 84 agus Tír Eoghain ó 98. Amach i dtreo lár na páirce agus Barry Lyons curtha dá bhuille go deas ag Barry Mulligan. Barry, 45 amach, ceann mór fada ach ar thaobh na láimhe deise. Thairis an líne ar seachrán don dtríú babhta. Interestingly, the variation in Tyrone's strategy today. I saw them in the Ulster Championship and very much Martin Penrose was the architect. They were aiming every ball into him. Today, they wanted three boys around midfield to run at Dublin. Duine acu Seán Cavanagh, an fear eile Peter Donnelly agus seo é ag rith leis isteach ag treabhadh leis, tabharfaidh sé fé scór ach arís don gceathrú babhta a dhá cheann as a chéile curtha amú ansan aige buachaillí Uí Néill. Little bit of inexperience. Liam Donnelly, the manager, the joint manager there with Martin Coyle of Tyrone, telling his players to go forward and play deeper. In other words, get the full forward line in around the goalkeeper's box as such, so that the ball can be sent in and vary the type of ball going in. Agus seo iad Áth Cliath ag iarraidh dul ar an ionsaí. An captaen ansan, Barry Lyons, ach an-ghabháil ansan ag Kieran McCrory. Kieran an-láidir, Martin Penrose curtha dá bhuille ag Mark Fitzpatrick agus seo é Padraig Brennan ar cosa in airde i dtreo an chúinne, David O'Callaghan ag rith agus seo é Mark Taylor, comhimirt dheas go gleoite isteach go dtí Graham Cullen. An-chomhghluaiseacht cniotáilte go healaíonta le chéile acu, Graham Cullen ag iarraidh imeacht isteach, níl sé fuirist ach seo é David O'Callaghan. Déanfaidh sé siúd iarracht an rud céanna a dhéanamh. Thall in aice leis an dtaobhlíne amach go dtí John Noonan. John isteach i lár slí, Declan O'Mahony, seans aige Declan, an bhfuil calaois déanta air? Cic éirice a bheidh ann, ab ea? Ní hea, ní hea, níl calaois déanta air, a deir sé. An bhfuil? Tá, cic éirice, sea, cic éirice, calaois déanta ar Declan O'Mahony, istigh sa chearnóig agus cinneadh an-chinniúnach é seo déanta ag Michael Daly ó Bhéal Átha hAmhnais, é i mbun na feadóige eadarchontae le 6 bliana. Cé thógfaidh í? B'é an captaen a thógfaidh í, Barry Lyons, captaen na foirne. Bhuel, n'fheadar liom cad tá ag dul a ráthaíocht trí cheann Keith Barr, a uncail, i láthair na huaire. Leathchúlaí é, ach fuair sé cúl in aghaidh Chiarraí as ruathar a dhein sé síos fén bpáirc, thairrig an-raspar agus chuaigh sí isteach de dhroim cosantóirí. Seo é ag tabhairt fé chúl, buailte aige agus an-shábháil déanta aige John Devine agus ceann cinniúnach fachta go deas aige Joe McMahon ar aghaidh go dtí Ryan O'Neill. Ach seo iad Áth Cliath agus calaois déanta ansan is cosúil ag Niall McAuliffe. Buailte amach agus buachaillí Uí Néill anois gaoth ina seolta, iad ana-shásta ar fad nár éirigh le Barry Lyons an ceann san a scóráil. That was a fabulous save by John Devine because it was hit powerfully, if just a little bit high. Éirí in airde, Pádraig Brennan, buailte ar aghaidh ag Peter Donnelly, imeacht i dtreo na caide. Fachta aige Peter agus é curtha amach thairis an dtaobhlíne. Seo é Niall McAuliffe ach an imirt stoptha mar caithfear cóir leighis a chur ar Martin Penrose, lántosach Thír Eoghain. Tá sé gortaithe, sínte ar an dtalamh ansan agus an bainisteoir Liam Donnelly cliathánach leis, deis againn é sin a fheiscint arís. An-ghabháil ansan déanta ag Declan O'Mahony, calaois déanta air istigh sa chearnóig agus cic éirice tugtha d'Áth Cliath ach an tsábháil déanta ag John Devine. Sin é ansan é agus ana-dheas ar fad. Shín sé féin ar thaobh na láimhe clé, sin é arís é ansan lena chiotóig buailte trasna aige agus beidh sé ana-shásta ar fad leis sin. John Devine ó Cheardscoil Naomh Ciaráin, mar a bhfuil Mickey Harte agus Pascal Canavan ag múineadh. D'imir sé leis an gcontae, leis na ceardscoileanna chomh maith, bhuaigh an Cabhán orthu. Sin é Martin Penrose, é éirithe ina sheasamh arís agus cóir leighis curtha air. Babhta seo agus seo é Brian Coyle amach go dtí Niall Gormley, b'fhéidir, ar tí teacht ach seo iad foireann na Gaillimhe ag teacht. isteach anso i dtreo Pháirc an Chrócaigh agus beidh siad súd dóchasach go ndéanfaidh siad a bheart ar chontae na Mí níosa dhéanaí. An chaid sin fachta thall aige Mark Taylor ach bainte dho agus calaois déanta ar bhuachaillí Thír Eoghain, buailte go tapaidh isteach i dtreo imeall na cearnóige agus deis eile aige Tír Eoghain an babhta so, Gerard Toner buailte ana-ard aige ach ar thaobh na láimhe clé don gcúigiú babhta aige Tír Eoghain. Agus seo iad foireann na Gaillimhe ag déanamh a slí isteach anseo go Páirc an Chrócaigh agus, ar ndóigh, tar éis a bheith sa chluiche ceannais anuraidh, beidh siad dóchasach go ndéanfaidh siad a bheart i mbliana, ní bheidh sé fuirist. Calaois déanta ansan aige Graham Cullen is dóigh liom agus fear Thír Eoghain sínte ar an dtalamh arís. Seán Cavanagh an babhta so. The momentum seems to be gone out of the game just at the moment since that penalty strike by Barry Lyons and a great save by John Devine. Seán Cavanagh down injured with the top scorers Liam Donnelly and Martin Coyle, the joint management team of Tyrone, must be reasonably happy, but despite their dominance around the middle of the field, thanks to the help of this injured player, Sean Cavanagh, along with Peter Donnelly and Barry Mulligan, they're still only level as Father Dennis Fall watches on. Agus a chontae siúd, Colm Donnelly ar an ionsaí, buailte aige Colm agus ó, dainséarach ansan, an-dainséarach ach thairis an líne ar seachrán don séú babhta is dóigh liom. Gary Brennan ag lorg na caide ar an mbáireoir, an dtiocfaidh sí chomh fada leis. Gary ag dul in airde ach bainte dho ansan aige Leo Meenan. Sciobtha den dtalamh aige Leo Meenan agus mar sin saorchic d'Áth Cliath. Imeacht siar do Thír Eoghain, Martin McStravick, 16 bliana, ógánach, agus ag teacht i gcabhair ar Dermot Carlin agus calaois déanta ar Dermot Carlin, a deir an moltóir ansan ag Pádraig Brennan, mar sin saorchic do Thír Eoghain. An-chóngarach ar fad don dtaobhlíne agus feacht cinnithe go deas aige Colm Donnelly. Isteach i lár slí agus seo é Declan O'Mahony. Ar aghaidh go dtí Barry Lyons lena dhorn go dtí Graham Cullen. Damnaithe ar an dtalamh agus an chaid bainte dho ansan aige Leo Meenan. Ar aghaidh go dtí Seán Cavanagh. Seán Cavanagh go dtí Peter Donnelly, ceann mór fada dó Martin Penrose, ach an-chomhrac idir é féin agus Mark Fitzpatrick. Ach an bhfuil calaois déanta an babhta so air? Deir Mark ná fuil, gur air féin a deineadh. Mark Fitzpatrick is having a great tussle with Martin Penrose and it just genuinely felt there that it was kind of a 50-50 ball, but the referee decided that it was a foul on the full forward who fell belatedly and it gives Tyrone an opportunity here to go in leading at the break. Leo Meenan a thógfaidh an ceann so. 1-14 sa chraobhchomórtas go dtí so, lena chiotóig an-oiriúnach do taobh na láimhe deise. Ón Ómaigh agus Tír Eoghain curtha chun tosaigh aige siúd, Corn Mhic Ruairí ina mhionúr don tarna bliain i mbliana agus ar fheabhas go dtí so. An fheadóg séidte ag an moltóir, tá sé leath ama anseo i bPáirc an Chrócaigh agus Tír Eoghain pointe amháin chun tosaigh. 0-7 aige Tír Eoghain, 0-6 ag Áth Cliath agus na foirne ag fágaint na páirce. A very even tussle with Tyrone the better team in the first half and thanks to John Devine, the goalkeeper, Tyrone lead at half-time here in Croke Park in the All-Ireland final, 7 points to 6. Against Dublin. An dá fhoireann amuigh ar an bpáirc agus an babhta seo ba cheart go mbeadh cóir bheag na gaoithe ag Áth Cliath atá pointe amháin chun deiridh agus Tír Eoghain, Seán Cavanagh agus Barry Mulligan, babhtáil déanta ag an mbeirt acu san agus sinn ag féachaint anseo ar an lucht féachana os ár gcomhair. Moltóir ag teacht trasna na páirce anseo, Michael Daly, chun tús a chur leis an tarna leath. Áth Cliath, pointe amháin chun deiridh in aghaidh Thír Eoghain. Tír Eoghain a bhuaigh cheana i 1998. Agus an moltóir ar tí an chaid a chaitheamh in airde, an slua ag bailiú isteach anseo ar an bpáirc i gcónaí. Tá siad ag súil le 70,000 duine inniu. Agus caid caite in airde, tús curtha leis an tarna leath agus fachta go deas aige Peter Donnelly, fear ard-imreoir, mar a bhí Tony Davis ag rá, isteach go dtí Martin Penrose agus ana-bhuille fachta aige Colm Donnelly ansan, ar aghaidh go dtí Tommy McGuigan, buailte aige siúd, Dua Fhlatharta a bheith cruinn ach ar thaobh na láimhe anois agus Colm Donnelly gortaithe, fear eile fé 16 mbliana d'aois é Colm, dála Martin McStravick go bhfuil Bonn Uile-Éireann buaite aige le Scoil Naomh Iósaef ó Oileán an Ghuail agus beirt eile atá sa scoil ansan, Gerard Toner agus Peter Donnelly, ach sin é Colm Donnelly ar an dtalamh, 16 bliana d'aois mar a bhíomar ag rá libh agus an t-aon athrú a bhí déanta ar fhoireann Thír Eoghain ón gcluiche leathcheannais, Colm a bheith ag imirt. Ana-luas aige ach tá sé ceart go leor tagaithe chuige féin. Interestingly, the wind seems to have increased in its strength over half-time and certainly favouring Dublin in this second half. Paul Copeland, Declan O'Mahony lena dhorn, trasna ansan go dtí Barry Lyons, isteach i lár slí go dtí Pádraig Brennan, buailte ar aghaidh go deas aige agus seo é Niall McAuliffe, droch-cheann, áfach, agus curtha glan amú. Agus ón ionad inar thuirling sí, beidh saorchic aige Tír Eoghain. Buailte ar aghaidh go deas, go tapa go dtí Tommy McGuigan. Seo é Tommy ag gabháil isteach. Seans aige Tommy a chéad scór a fháil sa chluiche ceannais lena chiotóig. Buailte go hálainn, ana-phointe aige mac Frank McGuigan. Tommy McGuigan's football reputation is built on a lot of hard work and not really for scoring. He scored 3 points so far in the championship, but this is a real beauty. He balanced himself perfectly. He had options, as you can see, but had the confidence to send it over the bar. Good score. Deartháir le Brian chomh maith, dar ndóigh. Paul Copeland amach i dtreo lár na páirce agus Seán Cavanagh an-láidir, an-chumasach, buailte ar aghaidh aige go dtí Barry Mulligan. Calaois. Ceann mór fada, Martin Penrose ag comhrac, fachta le leath láimhe aige, ana-dhainséarach ach sleamhnaithe uaidh agus an-chosaint déanta aige Paul Griffin. Ach seo é Gerard Toner, buailte aige Gerard agus an bhearna méadaithe aige Gerard Toner. Well, those two scores by Tommy McGuigan and now Gerard Toner means the left flank of the Tyrone attack have scored. Failing to do so in the first half, they certainly started the second half brilliantly. Mar sin, 3 phointe idir na foirne, ana-thús aige Tír Eoghain anseo leis an tarna leath, ainneoin go bhfuil ábhairín beag gaoithe ina gcoinne. Níl sí róláidir ar fad. Cic amach aige Paul Copeland i dtreo lár na páirce ach arís tá Tír Eoghain ar fheabhas ansan, Peter Donnelly buailte isteach i lár slí aige sin go dtí Penrose, buailte go gleoite go dtí Tommy McGuigan, ar ais go dtí Peter Donnelly agus Declan O'Mahony ag déanamh an bheart air go dtí Mark Taylor, buailte ar aghaidh ach níl sí buailte san áit cheart. Seo iad Tír Eoghain agus Paul Quinn. Calaois déanta ar Phaul, saorchic do Thír Eoghain. Ó Naomh Ciaráin, Breallaigh Valley. Paul Quinn ag bualadh na caide isteach i lár slí go dtí Martin Penrose, Tommy McGuigan agus calaois déanta ar Tommy agus na haon chaid a fhaigheann Martin Penrose cuireann sé i bhfearas ana-thapaidh ar fad í. This is a very well coached Tyrone side as we watch Mark Fitzpatrick being booked by the referee. But certainly the tactic is very interesting to watch from a Tyrone perspective. They've decided to use Penrose quite a lot in this second half. Confirmation there of a yellow card from Mark Fitzpatrick, the Dublin full-back from Parnells. As you can see the challenge here, McGuigan blatantly pulling down the number 12. But very interesting to see Tyrone use against the breeze Penrose much more, the full forward. Agus deis ag Tír Eoghain anois ar an mbearna a mhéadú go dtí cheithre cinn de phointí. Agus níl Gerard Toner chun an ceann seo a thógaint chuige. Agus is cosúil go mbeidh ionadaí ag teacht ar an bpáirc ag Áth Cliath láithreach. B'fhéidir tá Martin Whelan agus Ciarán Corrigan ag tiargáil ach seo é Peter Donnelly. Ón líne 5 mhéadar agus 40, beirthe go maith aige ar an gceann san, buailte aige agus buailte go hálainn aige thairis an dtrasnán. Pointe ana-thábhachtach do Thír Eoghain ó ardpheileadóir. Peter Donnelly scored 3 points against Mayo in the semi-final and he has equalled that particular statistic in this final. Interestingly enough, Micheál, Dublin have decided to change their forward line. It looks like Kieran Corrigan and Martin Whelan are coming into the attack, and I think that probably the Dublin management decided that they would give them 5 minutes. It wasn't working, they've got to make changes. Mar sin Pádraig Brennan agus Mark Taylor imithe chun slí a dhéanamh dos na hionadaithe. Ach Tír Eoghain glan in uachtar i lár páirce, Peter Donnelly, ceann an-ard an babhta san áfach, agus gheobhaidh Paul Griffin an ceann seo, cóngarach don dtaobhlíne, imithe thairis agus cic sleasa. Fear eile ó Thír Eoghain sínte ar an dtalamh áfach. In aice le Seán Cavan ansan, cé atá ann? Sea, sin é Leo Meenan, sínte ar an dtalamh. Caithfear cóir leighis a chur ar Leo. Trí cinn de phointí aimsithe go dtí so aige. Agus sin é an t-athrú, Mark Fitzpatrick agus cárta buí faighte aige, an t-aon chárta buí go dtí so. Sin é ansan Paul Griffin ach cóir leighis á chur ar Leo Meenan. Seo é ag éirí in airde agus sin é an uair a gortaíodh é, David Galvin ag éirí cliathánach leis, an chaid bainte chuige Paul Griffin ach gortú ansan ar Leo Meenan, beidh sé ceart go leor. An saorchic go tapaidh go dtí Barry Mulligan. Calaois déanta ar Bharry. Tír Eoghain ag déanamh go maith sa tarna leath. Martin Penrose arís. Fear á lorg aige na haon uair a fhaigheann sé an chaid. Ó! Calaois déanta ansan air ag an ionadaí Martin Whelan agus nóta a déarfainn déanta d'ainm Mhartin. Sea, tá an moltóir ag dul ina threo. Fear Bhéal Átha hAmhnais. Nóta déanta den ainm mar gheall ar an gcalaois sin air. Ach seo é Gerard Toner chun an bhearna a mhéadú. Buailte aige Gerard Toner agus buailte go maith aige thairis an dtrasnán. It's a great start to the second half for Tyrone, where they're dominating midfield thanks to Peter Donnelly and Barry Mulligan with assistance from Sean Cavanagh. Martin Whelan, I must say, was rather fortunate just to have his name taken rather than a yellow card. It should have been a yellow card for the number 21 from Dublin. 5 phointe eatarthu don gcéad uair san imirt agus gan Áth Cliath leath chomh maith agus a bhíodar in aghaidh Chiarraí. Tiocfaidh siad ar ais, Declan O'Mahony a d'iarraidh spreagadh a thabhairt dóibh go dtí Ciarán Corrigan ach faighte ansan aige Joe McMahon dul i leith an chúil, isteach i lár slí go dtí Peter Donnelly agus Colm Donnelly anois, níl aon ghaol acu le chéile, Joe McMahon, seo é Joe ag imeacht ar ruathar agus bhíodh a athair siúd ag imirt le leis na mionúir, leis an bhfoireann fé bhliain agus 20 agus na sinsir. Calaois an-ghránna gan ghá gan riachtanach déanta ar Joe McMahon. Trasna na páirce go dtí Barry Mulligan. Buailte ar aghaidh aige siúd go dtí Kieran McCrory. Kieran amach leis. Isteach i lár slí, Seán Cavanagh. D'iarraidh slí a dhéanamh dó féin. Ach an-chosaint aige Brian Cullen. Buailte amach aige agus seo é Ciarán Corrigan. Bualadh na caide ar aghaidh go dtí Gary Brennan. Gary, cóngarach don dtaobhlíne, amach leis isteach, scór ag teastáil ó Áth Cliath go dóite, an-iarracht aige trasna an bháide. Faighte go gleoite ansan aige David O'Callaghan, seans ar scór agus pointe tábhachtach a bhí ag teastáil ó Áth Cliath aimsithe aige David O'Callaghan. O'Callaghan is providing the inspiration in the Dublin full forward line. There was one moment there where Kieran Corrigan wanted to give a long ball, but there was nobody there. And when it eventually arrived, O'Callaghan had found space and a very good score. But Dublin's balance. and momentum is severely upset because of their lack of authority around centre field, with Donnelly and Mulligan doing so well for Tyrone. And that is a surprise because Brennan and O'Mahony did so well against Kerry. Caite amach i dtreo lár páirce arís, Peter Donnelly i mbun na caide ansan ach bainte dho an babhta san agus buailte isteach aige Martin Whelan. Cosaint ansan, Dermot Carlin. Trasna na páirce go dtí Barry Mulligan. Scóp agus fairsing aige Barry, imeacht leis thairis Declan O'Mahony, Barry imeacht go fóill, ag gluaiseacht stopaithe go deas ansan aige Graham Cullen, seans ag Áth Cliath ar aghaidh go dtí Ciarán Corrigan. Scór eile ag teastáil uathu, Ciarán imeacht leis isteach agus David O'Callaghan ag lorg na caide, fachta go gleoite aige Niall McAuliffe. D'iarraidh í dh'fháil thar n-ais. Go hé. Imeacht leis isteach. Ana bheartaíocht déanta aige, beirt timpeall air, David O'Callaghan, seans eile, tabharfaidh sé fé lena chiotóig. Bhuail sí láidir a dóthain, níl. Sáraithe aige John Devine. Amach go dtí Martin McStravick. Ar aghaidh go dtí Barry Mulligan. Cor deas ó Bharry ach é d'iarraidh Graham Cullen, níl sé fuirist Graham a chur do. Calaois déanta aige Graham agus saorchic Martin McStravick ansan ach Joe McMahon a thógfaidh an ceann so. Joe agus Corn Mhic Ruairí leis an Ómaigh leis na bráithre buailte aige, buailte go gleoite ar aghaidh aige ansan go dtí Leo Meenan. Trasna na páirce. Beirt nó triúr ag rith. Cóngarach don taobhlíne, ana-chomhrac ansan. Barry Lyons. Ceann tábhachtach isteach go dtí Niall McAuliffe. Trasna na páirce. Beirt ó Áth Cliath ansan, Gary Brennan duine acu. Lena dhorn go dtí Graham Cullen. Calaois déanta air agus saorchic d'Áth Cliath agus an t-ochtú saorchic. Deis acu, mar sin, an bhearna a laghdú babhta amháin eile. John Noonan ag iarraidh an bhearna a laghdú, buailte aige isteach ansan i dtreo taobh na láimhe deise agus droch-iarracht. Dublin's confidence seems to have been severely diluted since the 25th minute penalty save by Tyrone goalkeeper John Devine in that first half. And as a result of that great save, Tyrone's momentum and confidence seems to have increased. Cóir leighis eile á chur ansan ar fhear Thír Eoghain ach dáiríre b'in é an tarna ceann sin eile atá curtha amú ag Áth Cliath fós, ní mór an chuid é sin. David O'Callaghan ag rith amach, an chaid fachta go deas aige. Ana-choisíocht ann. Tabharfaidh sé fé, bhí seans aige ó chianaibhín. Ar aghaidh anois go dtí Niall McAuliffe i dtreo an chúil agus buailte go deas aige thairis an dtrasnán. Ceann tábhachtach ag fear St Sylvester's, an dream go bhfuil craobh an chontae buaite acu. Again, very much O'Callaghan, the architect of this Dublin attack, and at the end of it this time it was Niall McAuliffe, who, despite being the top scorer for Dublin in this championship, gets his first point in this All-Ireland final. Mar sin, níl eatarthu ach an t-aon chúl amháin agus iad ag comhrac amuigh i lár páirce ansan d'Áth Cliath an saorchic seo. Bhí Seán Cavanagh róchóngarach di. Mar sin, seans eile ag Áth Cliath agus Declan O'Mahony a thógfaidh an ceann seo. Ana-shlataire fir. Buailte amach i dtreo an chliatháin ansan aige. Isteach i lár slí agus ní bheidh aon stró ar chosantóirí Thír Eoghain an ceann so a dh'fháil. Kieran McGrory lena dhorn trasna na páirce go dtí Joe McMahon. Ar aghaidh go dtí Seán Cavanagh. Seo é Joe McMahon arís. Imirt dheas acu agus calaois déanta ar Leo Meenan. Caid an-ard, cé a bhuafaidh an ceann so san aer? Fear Thír Eoghain, Gerard Toner, imeacht isteach i dtreo, bhuel, an-chuid coiscéimeanna, déarfainn, buailte amach aige agus Tír Eoghain fós anso, Martin Penrose ar a dhícheall. Ach imithe thairis an líne d'ainneoin Leo Meehan. This is a much improved performance by Tyrone. It's certainly they've worked very hard over the last couple of weeks and angered, I think, by some of the criticism levelled at them as a result of the performance against Mayo. Declan O'Mahony a d'iarraidh í bhualadh isteach, buailte isteach aige go dtí John Noonan, calaois ansan ar fhear Átha Cliath agus John fhéinig, ní hé, chun an ceann seo a thógaint. Anois dá n-éireodh leo, dá n-éireodh an babhta seo le Martin Whelan, ní bheadh ann ach 2 phointe. Théis do Thír Eoghain a bheith 5 cinn chun tosaigh ó chianaibhín. Seo é Martin, théann sí go dtí s'aige, tháinig sé ar an bpáirc mar ionadaí cheana sa chluiche leathcheannais. Buailte ansan aige go cumasach, go slachtmhar agus níl eatarthu ach 2 phointe. Martin Whelan agus an bhearna laghdaithe aige. It's a fine kick by Martin Whelan from the Parnells Club here in Dublin. The fifth highest score for Dublin in the championship with a goal and 6 points up to now. Mar sin, tá deis ag aon taobh an chluiche seo a bhuachtaint fós, an chluiche idir dhá cheann na meá. Donnelly agus O'Mahony ag léimeadh, níl sí fachta ag éinne acu ach Kieran McCrory. Kieran amach leis isteach agus Barry Mulligan cliathánach leis, tabharfaidh Kieran fhéinig fé, Martin Penrose lena dhorn ach an báideoir ina bheathaidh, seans eile ansan aige Leo Meenan agus an bhearna méadaithe ansan aige Leo Meenan. Great goal scoring opportunity for Tyrone, but probably Leo Meenan did the right thing by taking his point, but certainly very anxious moments for Dublin defensively as this ball dropped in. Copeland came off his line, chance there just to flick it across, but very, very tight angle took his chance. An chéad scór ansan aige Tír Eoghain le 10 nóimeataí agus seo iad Áth Cliath, Niall McAuliffe. Ar aghaidh anso go dtí Brian Cullen, ana-ruathar á dhéanamh aige, chaid bainte dho, Peter Donnelly trasna na páirce agus Tír Eoghain anois, gaoth na seolta, ar aghaidh go dtí Barry Mulligan. Ana-léim déanta ansan aige David Galvin agus calaois déanta air, ceann ana-thábhachtach ar fad buaite aige. Buailte amach aige siúd anois go dtí an ionadaí atá tagaithe chun páirce, Martin Whelan, isteach sa chúinne, John Noonan ag rith ar thaobh amháin agus ar an dtaobh eile David O'Callaghan, David i seilbh na caide gan éinne istigh sa chearnóig agus é féin ag rith trasna an bhláslí, ana-ruathar déanta aige agus cic saor tábhachtach gnóthaithe aige d'Áth Cliath. Tyrone obviously did their homework before this final and they isolated Pádraig Brennan and Declan O'Mahony in midfield, but one player they found very difficult to cope with is David O'Callaghan. He actually wanted the ball while he was making a diagonal run to the other corner in space, but he had to go where it was sent. Mar sin John Noonan a d'iarraidh an bhearna a laghdú an athuair, buailte go maith aige agus arís níl eatarthu ach 2 phointe. John Noonan and David O'Callaghan have been very impressive for Dublin, both in terms of play and from free taking. Noonan there getting his fifth point of the match. An ghrian ag taitneamh anseo i bPáirc an Chrócaigh agus Áth Cliath 2 phointe chun deiridh. Seo arís é David O'Callaghan agus ana-choisíocht aige ag gabháil isteach. Ana-luas buailte trasna ansan aige go dtí John Noonan. John Noonan amach leis isteach, buailte go hard aige John Noonan, an bhfuil sí ann? Tá! Ceann ana-thábhachtach d'Áth Cliath mar anois níl ann ach pointe amháin. Well, the credit is really due to David O'Callaghan and John Noonan. They've kept Dublin in this game with every single ball that goes into that full forward line. It's O'Callaghan and Noonan, and Tyrone have been unable to cope with either one of them at times. Look at Noonan's confidence here to take on several Tyrone defenders and from a difficult angle putting it over the bar. 1 point between the teams. Mar sin, Danny McCann ag teacht chun páirce d'Áth Cliath agus Graham Dent, uimhir 4, ag fágaint na páirce. Ag teacht isteach, Danny agus Graham imithe i dtreo an taobhlíne. D'fhéadfadh an-chríoch ar fad a bheith i ndán dúinn sa chluiche ceannais seo. Aon phointe amháin eatarthu i láthair na huaire. Peter Donnelly agus Declan O'Mahony ag léimeadh. Isteach go dtí Martin Penrose, Seán Cavanagh roimhe, Seán imeacht isteach ana-láidir, an fear so bullaí féir agus ana-léamh ar fad déanta ar an gceann san aige David Galvin. Ar aghaidh anois go dtí Martin Whelan. Cic mhór fhada uaidh siúd. Martin McStravick imithe uaidh, bainte dhe aige John Noonan, ana-cheann isteach go dtí David O'Callaghan. Cad a dhéanfaidh David? Buailte aige David agus tá siad ar comhscór don gceathrú uair sa chluiche. Well, they talk about the terrible twins for years from Galway. Well, O'Callaghan and Noonan are certainly breaking Tyrone hearts here, and they've been unable to cope with them from a defensive point of view. This was a wonderful score. And O'Callaghan showed his experience here because some young players might actually go for goal and take on a defender. Well done. Seo iad Áth Cliath arís, ana-chosaint déanta ag Graham Cullen, an ceann san buailte trasna na páirce, amach go dtí Niall McAuliffe. Áth Cliath anois a d'iarraidh teacht ar ais go tréan. Bhuel, tá siad ar ais ach a d'iarraidh dul chun cinn ach calaois déanta ansan gan ghá gan riachtanas ar Paul Quinn. Paul Quinn fan an taobh líne agus Danny McCann fachta go maith aige. Buailte agus buailte fé dhó aige agus d'Áth Cliath an ceann seo. Declan O'Mahony, D'imir sé siúd i gcomhrialacha na hAstráile ar son na hÉireann, Ballyboden St Enda's agus is dóigh liom gur ón Ráth Mhór a mháthair. Buailte aige lena chiotóig, ceann mór ard agus, bhuel, calaois déanta aige Joe McMahon, bhuel, deir an moltóir ná fuil, Peter Donnelly, is dóigh liom go raibh. Peter Donnelly imeacht leis anois agus cad a thiocfaidh as so? Buailte aige ach léite go maith aige Mark Fitzpatrick, calaois déanta ar Mhark gan aon agó agus saorchic d'Áth Cliath. Well, I think that was a free for Dublin, and I'm not too sure that the previous free given by the referee should also have been given to Dublin. I láthair na huaire níl caitheamh na pingine féin eatarthu. Mark Fitzpatrick go dtí Gary Brennan, thar n-ais anois go dtí Paul Griffin. Fé bhrú aige Seán Cavanagh agus saorchic ansan do Thír Eoghain. Sea. Well, for a boot up there, there is no doubt the referee is absolutely correct. Colm Donnelly ag comhrac agus curtha amach aige Colm a déarfainn agus Declan O'Mahony chun an ceann so a bhualadh. An lasair sa bharrach, 8 neomataí fágtha agus na foirne ar comhscór. Ar comhscór a bhí Áth Cliath agus Ciarraí chomh maith agus fuair Áth Cliath na cheithre phointe dheiridh. Cad tá i ndán dúinn anso? Joe McMahon. Amach go dtí Kieran McGrory agus seo chugainn buachaillí Uí Néill. Ag bualadh na caide ar aghaidh anso arís go dtí Kieran McGrory, go dtí Tommy McGuigan. Martin Penrose, fear an-aibidh ar fad, an-chumasach. Penrose. Buailte go deas aige Penrose, trasna anso go dtí Leo Meenan. Leo agus, bhuel anois, é fhéinig agus David Galvin agus is dócha go bhféadfá a rá go raibh an bheirt acu ag stracadh a chéile. David Galvin, younger brother of Keith Galvin, who won an All-Ireland medal with Dublin in 95. A little bit unfortunate there to concede that free. Gerard Toner, uille ana-ghéar ach ana-phointe aige Gerard Toner agus tá Tír Eoghain curtha chun tosaigh agus timpeall le 7 neomataí fágtha. Cén tábhacht a bheidh leis an gceann san? Is gearr go mbeidh fhios againn. Paul Copeland, d'imríodh sé siúd sacar nuair a bhí sé an-óg. Ó na Liffey Gaels go dtí St Jude's ach i láthair na huaire Seán Cavanagh. Iarraidh Tír Eoghain a chur ar an ionsaí, Mark Fitzpatrick. Calaois déanta air agus saorchic d'Áth Cliath agus Brian Cullen a thógfaidh an ceann so, buailte go tapaidh aige ar aghaidh go dtí an gcaptaen Barry Lyons. Martin Whelan isteach sa chúinne, Martin McStravick agus Leo agus istigh sa chúinne David O'Callaghan. Ar aghaidh go dtí Dermot Carlin, go dtí Martin McStravick. Iarracht sáraithe go deas, áfach, agus an bhfuil calaois déanta ag Martin? Tá. It was a fabulous block down. Certainly gives Dublin an opportunity here to level the match. Uille géar go maith, Martin Whelan a thógfaidh an ceann so. B'fhéidir go ndéanfadh sé iarracht an ceann so a bhualadh isteach i dtreo na cearnóige. Tá Declan O'Mahony ag rith isteach. An fhíordeamhan chun tarrac ar an gceann san lena dhorn dá dtiocfadh sí ina threo. Buailte isteach i dtreo an chúil ach buailte aige i dtreo taobh na láimhe clé agus ní bheidh sé róshásta leis sin don dtríú babhta ar fad, áfach, ag Áth Cliath inniu. Gan 5 neomataí fhéinig fágtha sa chluiche, gan eatarthu ach aon phointe amháin, Tír Eoghain, pointe chun tosaigh, cad tá i ndán dúinn? John Devine. An ghaoth ina choinne, níl sí róláidir ar fad. Seán Cavanagh i lár slí ach bainte dhe ansan aige Graham Cullen. Ach seo é Joe McMahon. Agus ar aghaidh go dtí Peter Donnelly, fear dainséarach, Seán Cavanagh cliathánach leis. Seo é Seán ag gabháil isteach, an bhfaighidh sé scór? Buailte aige Seán ach ní bhfuair sé an ceann san rómhaith. Sálaithe aige Paul Copeland, amach go dtí David Galvin, cosaint mhaith déanta aige David inniu. Ar aghaidh go dtí Brian Cullen. Scór ag teastáil uathu Declan O'Mahony. Gluaiseacht dheas á chur le chéile acu Martin McStravick, ana-léamh déanta ag an ógánach 16 mbliana d'aois ar thóir a dhara bonn uile-Éireann i mbliana. Ar aghaidh go dtí Joe McMahon agus Kieran McCrory, Tommy McGuigan, fachta go gleoite aige Tommy, ana-ghabháil, seo é Tommy ag gabháil isteach, Tommy imeacht leis go fóill, tabharfaidh sé fé scór, buailte aige Tommy McGuigan agus buailte go hálainn thairis an dtrasnán aige, díreach mar dheineadh Frank McGuigan roimis. 5 points he scored in the championship campaign, 2 in the All-Ireland final, and that could be the difference between Tyrone and Dublin, as Barry Lyons went for the ball, missed it. Tommy McGuigan held his composure and scored a most valuable point. Mar sin, calaois eile ansan ag Áth Cliath, Barry Mulligan, gur deineadh an chalaois air, a thógfaidh an saorchic. Ceann mór fada ina cheann aige agus laistigh ar fad Gerard Toner ach fachta go gleoite aige Mark Fitzpatrick agus an ag dul do an chaid a ghlanadh áfach, seans eile aige Tommy McGuigan, buailte trasna aige go dtí Leo Meenan, calaois déanta ar Leo Meenan agus an bhfuil port Átha Cliath seinnte? Is gearr go mbeidh fhios againn. Buachaillí Uí Néill in uachtar agus cuma na maitheasa ag teacht orthu de réir a chéile, go mórmhór má fhaigheann siad an ceann so, Gerard Toner a thógfaidh. Níl an uille róghéar, buailte aige Gerard Toner agus tá 3 phointe eatarthu agus gan fágtha ach 2 neomat go leith. Gerard Toner and Tommy McGuigan have certainly come into their own in this second half, and indeed it's a great performance by Tyrone. And the panel of players obviously now must feel that their day has come. Martin Doyle agus Liam Donnelly sásta go maith ach sé d'Áth Cliath Declan O'Mahony cad tá i ndán dúinn Declan imeacht isteach truslóga móra fada buailte lena chiotóig aige buailte go hard aige ach ar thaobh na láimhe deise don gceathrú babhta ar fad agus scór ag teastáil go géar agus go dóite uathu i láthair na huaire. Agus beirt ó Thír Eoghain i láthair na huaire sínte, Peter Donnelly sínte ar an dtalamh agus beidh Barry Mulligan, tá Peter Donnelly ar dhuine acu ar aon nós, caithfear cóir leighis a chur ar lán na beirte acu gan fágtha ach 2 neomat, sea Barry Mulligan agus Peter Donnelly sínte siar ar an dtalamh agus cóir leighis á chur orthu i láthair na huaire. Martin Coyle agus Liam Donnelly agus, bhuel, iad i bhfad níosa shásta leo féin ná mar atá Paddy Canning agus a chriú i láthair na huaire. The captain has a man of the match performance, winning the Tommy Murphy Memorial Trophy for that performance today, and you can see Donnelly getting involved in this and coming down very awkwardly, and is consequently still down getting some medical attention. Agus Barry Mulligan imithe i dtreo an taobh líne ach beidh sé ag filleadh thar n-ais, ana-chluiche ar fad imeartha aige siúd chomh maith agus muintir Uí Néill ansan ana-shásta leo féin i láthair na huaire, an t-am ag sleamhnú leis gan fágtha ach neomat agus Paddy Canning agus a chroí ina bhéal ansan aige. Gan fágtha aige ach neomat agus báide nó cúl ag teastáil uaidh chun go gcríochnódh an cluiche ar comhscór ach gan aon fhonn géilleadh ar Thír Eoghain i láthair na huaire agus iad ag imirt i bhfad níos fearr ná mar bhíodar in aghaidh Mhaigh Eo sa chluiche leathcheannais. Níl aon amhras mar gheall air sin. Dar ndóigh bhíodar ar fheabhas i gCraobh Uladh. Ardimreoirí Seán Cavanagh agus Martin Whelan ag léimeadh le chéile agus Kieran McGrory i seilbh na caide ach calaois déanta aige siúd agus captaen Átha Cliath Barry Lyons go tapa go dtí Ciarán Corrigan ach droch-cheann ó Chiarán curtha glan amú aige agus, bhuel, ag teastáil uathu don gcúigiú babhta, ag teastáil uathu an chaid a chur isteach ar imeall na cearnóige mar cúl a shlánódh iad i láthair na huaire. Is beag an mhaitheas dóibh pointe a dh'aimsiú mar tá an t-am istigh, 60 neomat imithe agus anois sinn in am breise. John Devine ana-shásta leis féin nár ghéill sé aon chúl inniu. Dar ndóigh níor ghéill Paul Copeland ach oiread. Seo é Declan O'Mahony. Beireadh isteach ar Declan. Thar n-ais go dtí Brian Cullen. Isteach i dtreo imeall na cearnóige. Sin é an áit don gcaid. Imeacht siar ansan. Dermot Carlin. Ana-chosaint déanta aige agus calaois déanta air. Ceann ana-thábhachtach mar go bhfuil leathneomat d'am breise imithe agus buachaillí Uí Néill pointe chun tosaigh. Seo é Tommy McGuigan arís, an fear a fuair 2 phointe sa tarna leath, imeacht leis, ag gluaiseacht leis agus má fhaigheann sé an ceann árachais, bhuel, beidh deireadh le muintir, le iarracht Átha Cliath. É curtha dá bhuille an babhta san, ceann san curtha amú aige don naoú babhta ar fad agus anois an seans deireanach ag Áth Cliath ach tá Tír Eoghain ag iarraidh athruithe a dhéanamh. Tá Austin Donaghy ar tí teacht chun páirce in áit Barry Mulligan a gortaíodh ó chianaibh, mar sin Austin Donaghy, uimhir a 20, in áit Barry Mulligan, uimhir a 9. Sin é Austin ansan ar an dtaobh líne in éineacht le Liam Donnelly agus ciúta maith é sin aige sna bainisteoirí, go mór mhór in am breise chun an t-am a mheilt, is dócha, chomh maith le éinní eile. Agus Paul Rafferty ag teacht chun páirce in áit Gerard Toner chomh maith. 2 athrú déanta aige Tír Eoghain, Gerard Toner imithe agus Paul Rafferty, fear a scóráil 8 bpointe dhóibh sa chraobhchomórtas go dtí so, a dh'imir sa chluiche leathcheannais, ag teacht chun páirce anois. Deis aige imirt i gcluiche ceannais na hÉireann. David Galvin, an bhfuil cúl i ndán d'Áth Cliath fós? Cá bhfios d'éinne ná go bhfuil. Imeacht leis ar ruathar anso, Brian Cullen thar n-ais go dtí Martin Whelan, an ceann mór diamhair ard gan an oiread san faid inti agus fachta go deas aige Leo Meenan thiar i measc na gcosantóirí. Ar aghaidh go dtí Paul Quinn, go dtí Martin McStravick agus, bhuel, cic saor tábhachtach gnóthaithe aige Colm Donnelly. Buailte amach ansan aige go dtí an ionadaí Paul Rafferty. Paul Rafferty isteach i lár slí go dtí Peter Donnelly, laoch na himeartha, an fear go bhfuil Corn John Hyland, Corn an Corn Cuimhneacháin buaite aige, buailte amach thairis an dtaobh líne. Agus sáraithe aige John Noonan. An dtiocfaidh an cúl san fós? Ana-dhéanach Declan O'Mahony. Imeacht leis isteach. Gan fonn géilleadh in aon chor ar chosantóirí Thír Eoghain agus tosaithe Átha Cliath ar a gcroí díchill. Trasna i dtreo imeall na cearnóige agus seans anso anois i mbéal an bháide aige David O'Callaghan agus tá sí istigh! Cúl ansan imithe isteach! Tá siad ar comhscór! Ana-bháide ansan ag Áth Cliath. Bhuel, bhíomar á rá le tamall go mb'fhéidir go raibh cúl i ndán d'Áth Cliath. Tá sé fachta acu. Agus David O'Callaghan, an scór cothromaithe aige. Mar sin, na foirne ar comhscór, 5 bhabhta ar fad. Well, he was the one man that was threatening all afternoon, and Tyrone could do nothing to stop him being man of the match at the dying whistle, because a wonderful goal that gives Dublin an opportunity to perform a little bit better than they did today. Full credit to Tyrone, a very good performance, but certainly at the end, Dublin's heart and determination rewarded them with that splendid goal, a goal and 3 points for David O'Callaghan. Tyrone could not stop him. He was always the threat all afternoon. Rejoice and happiness on Hill 16. Let's look at this again. As David O'Callaghan got in on the act, he was, along with John Noonan, part of the terrible twins. He just got a boot to it and managed to get it over the goal line. Heartbreak for Tyrone, joy for Dublin. They have to do it all over again. Full-time score in Croke Park in the All-Ireland Minor Football Final. Dublin, 1 goal and 12 points. Tyrone, 15 points. Marty Morrissey and Micheál O'Shea are commentators there. So as Marty said, yes, this one has to go to a replay. Is that a portent of things to come, perhaps, in the senior final a little bit later on? Well, who knows what may happen. Tony Davis and Colin O'Rourke have been watching that minor final with me. I suppose, Tony, Tyrone were entitled to feel 2 minutes into injury time, 2.5 minutes into injury time, that they had this one won. It was all over. Mentally, I'm sure they were just looking up at the thing saying, "Yes, we have an All-Ireland minor title." And I suppose in the second half, they deserved it, really. They deserved the win because they played very well. But fair play to Dublin, they never gave up. And David O'Callaghan in particular was isolated inside in the full forward line, worked very hard and was very brave on that last shot. There was three. It was a penalty if he didn't get the goal, certainly. And I think fair play to him. They deserve another go. Colin O'Rourke, how did you see it? Well, I thought the standard of football was very good. I thought there was a very high skill level, and I thought the point kicking, particularly by Tyrone, was excellent. When you look at the likes of Tommy McGuigan and Gerard Toner, Peter Donnelly, Leo Meenan, a lot of very high quality scores from play. And 15 points in the senior final over 70 minutes, if you could add a goal, I'm sure would win it. So 15 points in 1-12 shows the quality of the forwards that we had. And okay, Dublin got their goal in the last minute, but I thought they really deserved it because on the basis they kept coming back, they were 5 points behind, I think, twice in the second half, worked very hard, and David O'Callaghan, an exciting forward, and I suppose the two Tyrone fellas will never forgive themselves, the cornerback Ryan O'Neill and Dermot Carlin running into each other, and all they had to clear was one more ball, but that's it, they ain't over till the fat lady sings. Well, the Tyrone players being spoken to by their manager.